好，各位同學睇下 DSE Physics 啊，2024年嘅第18條啦。A string is tied to a vibrator 啦，at one end while the other end is fixed to a wall。The figure shows the stationary wave ，OK，好重要，stationary wave formed at a certain frequency of the vibrator。咁依家就係頭尾兩點，一個就fix 喺 wall 同埋一個 vibrator 上邊，而家產生一個 stationary state，OK，stationary wave 啊。Stationary wave 咧係好重要嘅，因為佢睇嗰個方法同埋 travelling wave 係完全唔同嘅。OK，咁所以我哋記住佢係一個 stationary wave。我哋睇下問題先。Which of statement is correct when the frequency is doubled？如果個 frequency double 咗，咁會發生咩事啦？OK，好咁frequency double 其實會產生咩效果咧？咁佢係依家呢個 frequency 就係啱啱好佢產生咗一個咁樣嘅 stationary wave 其實 stationary wave 嚟講咧，我哋就有一啲好指定嘅 frequency 先至可以喺一條fixed 嘅 string 上面發生嘅。我哋就會數翻咧，其實嗰啲嘅係可以出現嘅情況咧，其實係咩樣啦？一個最低嘅 frequency 出現到 stationary wave 咧，就係當佢係產生到一個咁樣一個橄欖形喺度震動嘅情況。若果係得佢有一個橄欖形喺度上下震動嘅情況而產生呢個 stationary wave 咧，呢個就已經係最低可以出現嘅 frequency，所以我哋會叫佢做一個 fundamental frequency 嘅，因為佢最基本嗰個 fundamental 嗰個。OK，其實即係準確，即係多數我哋以往用開嘅 F naught 啦即係 F 零啦咁但係為咗方便我哋去對應翻啲數字，我哋而家叫 F1啦。咁跟住之後再會出現到 stationary wave 嘅咧，其實咧就已經全部咧一定係呢個 fundamental frequency 嘅倍數嚟㗎啦。OK，咁所以即係話呢度如果再出現咧stationary wave 嘅咧，即係增加 frequency 再出現stationary wave 咧，就一定會係呢個樣啦。呢個係咩樣咧？呢個就係啱啱冇產生到兩個 loop 啦，兩個 loop，呢度係一個 loop，呢度兩個 loop。OK，呢個時候咧，其實就係佢嘅 frequency 就係原先嘅2倍啦。OK，如此類推嘅話咧，就會係到三個 loop 嘅樣啦。呢一個咧就係3個 fundamental frequency 嘅情況。咁而家見到呢張圖咧，見到嘅呢一個樣咧，其實就係佢係發生緊4個 loop 嘅時候嘅情況。OK，咁所以啦，其實呢個係叫做第4倍個 fundamental frequency 啦。跟住如果個 frequency double 咗嘅話，會點咧？本身就係4個 fundamental frequency，再將佢 double，即係將佢變成8個 fundamental frequency 咁解嘅。OK，好佢會出現嘅 wave 嘅形狀咧，就會變咗係佢有8個 loop 咯。OK，咁即係你每個 loop 咧就會出現多一個 loop，每個 loop 會出現多一個 loop。咁呢個就有8個啦。好，睇翻啲 choice A 啦 amplitude of the wave 會 double。frequency 同 amplitude 有冇關係咧？其實基本上係冇乜關係嘅。amplitude 咧就只係講緊佢個振幅，即係呢個 loop 幾高咁解。咁所以amplitude係唔受到 frequency wavelength 等等啲影響嘅。跟住個 wavelength 咧就會 double。wavelength 係唔係 double 嗱，我哋諗下，如果佢變成頭先所講啦，8個 fundamental frequency，佢會出現咩咧？就係8個 loop，係8個 loop 嘅情況。8個 loop 嘅情況，而家我哋4個 loop 咁睇就係呢一度就係一個 wavelength 啦，一個 wavelength 出現成個完整 waveform 嘅長度嘛。咁呢度一個 wavelength 之下，跟住咧我哋就變成新嘅 frequency 咧，就會出現咩？呢度係變咗係一個 wavelength 嘅長度變成2個 wavelength 嘅長度啦。即係原先嘅 lambda 就會變成咧新嘅 lambda 嘅2倍啊。咁即係話新嗰個 lambda 係比原先嗰個短啦，
就唔係 double 咗，係 half 咗添。OK，咁所以呢一個咧亦都錯嘅。好，跟住 C 啦，speed of the wave will double。OK，speed of the wave 嚇，speed of the wave 係受到啲咩影響啦？OK，wave speed 就即係嚇，咁其實 wave speed 就係 depends on 個 medium 嘅。OK，咁今次個 medium 係呢條 string 啦，條 string 我哋可以改變啲咩？就係改變佢個長度。即係長度就會影響咗咩？就係佢 per unit length 嘅 mass 啦。OK，即係佢啲 mass 係分佈喺條繩嘅幾多啦，per length 係幾重啦。咁另外嘅就係佢條繩嘅 tension 啦，扯得幾痕。咁而問題就係而家就算我哋increase frequency 都唔會改變到呢兩嘢嘅，唔會改變佢條繩之間嘅 tension。OK，同埋佢個per unit 嘅 mass 嘅。OK，咁所以呢個會得又係唔啱嘅。所以翻到嚟我哋得翻呢個啦，particle X and Y 咧係會 become in phase 嘅。OK，咁即係我哋將佢哋 double 咗之後，frequency double 咗之後，我哋本身 X 同 Y 依家咧就喺兩個 loop 上邊，喺兩個 loop 嘅時候咧，其實佢哋會嘅就係咩咧？佢哋係 in anti-phase 嘅，因為佢 X 向上震咧，Y 就係向緊下震咁解。好，跟住啦，如果我哋變成係double 咗個 frequency，頭先所講啦，我哋就會出現咗嘅係呢一度一個本身嘅一個 loop 咧，就變成有兩個 loop 出現啦。呢度有兩個 loop 出現啦，係咁就變咗一個咁嘅形狀啦。咁就變咗，咦？X 同 Y 會點咧？如果係咁嘅時候，你發現咧，X 同 Y 咧就會墮落咗咧喺兩個啱啱好係間住嘅 loop 裏邊。咁呢個咧係可以令到咧佢哋變成翻 in phase 嘅。因為呢一個 loop 同埋隔離嗰個 loop 係 in anti-phase 嘅，大家互相係向緊相反方向。咁再隔離嗰個咧就會再同第二個 anti-phase，咁就啱啱好就係同第一個 in phase 啦。OK，所以講咗咁耐，答案就係 dot 啊，最後 xy 咧係會變咗 in phase 嘅。